Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Lazans Swen Lasante i entrodwir nouvo tes pap smear ki enkli tes HPV ki lakoz prensipal kanser kol matris. Bann biznes i annan ziska le 1 Desanm pour zot aret fer peyman par tyek, se Labank Santral ki'n fer sa lanons ozordi. Akize prensipal dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, i demanti tou le 21 sarz ki annan kont li. PUC i donn en kontrandi bann gran proze ki anvizaze fer alavenir pandan son premye rankont zeneral anyel avek son aksyonner. Nou pas lo bann detay. Bann fi e madanm dan laz reprodiktiv pe kapab fer tes pap smear ki pli detaye, ki detekte pli byen e pli vit okenn siny kanser kol matris. Sa nouvo tes ki Lazans Swen Lasante pe enplimante depi konmansman sa mwan Zilyet pe enkli tes Human Papilloma Virus, HPV, ki lakoz prensipal kanser kol matris ki pe kontinyen ogmante dan pei, sirtou parmi bann madanm. Kanser kol matris i kanser pli komen parmi bann madanm laz reprodiktiv, akote kanser tete, isi Sesel e dan lemonn. Kanser kol matris i kontinyen ogmante, menm si i annan tes pap smear ki bann madanm aktiv seksyelman i kapab fer, sa ki ede pour detekte sa kalite kanser boner e fasilit tretman. Human Papilloma Virus, HPV, i lakoz prensipal kanser kol matris. Sa viris i ganny propaze atraver relasyon seksyel. I annan plizyer tip sa viris, me sa ki pli agresiv avek plis risk pour devlop kanser i tip 16 ek 18. Menm si kanser kol matris i kapab anpese atraver pap smear regilyerman, lakantite ka i kontinyen ogmante, sa ki trakasan. Dapre rikord Minister Lasante, an 2018, ti annan 15 ka ki ti ganny detekte, an 2019, 18 ka, 2020, 15 ka, 2021, 11, 2022, ankor 11, 2023 osi, 11 ka, e 2024, sa i lannen pase, ti annan 17 nouvo ka kanser kol matris ki ti ganny detekte. Kanser kol matris se letan i annan en sanzman dan bann selil ki arive, ki kapab evantyelman devlop an kanser. So sa nou, pour nou konnen, nou bezwen fer bann tes. Sa tes, nou ti apel li pap smear, e se sa ki nou ti fer bann awareness, nou ti fer bann kanpanny toultan pour bann madanm vini, pour vin fer zot tes, pour nou kapab depiste e fer bann tretman apropriye kan i neseser, letan nou vwar sa bann sanzman ki pa vin kanser. E nou pe vwar pour dir i pe ogmante. Depi konmansman sa mwan Zilyet, Lazans Swen Lasante pe fer nouvo tes pap smear avek pasyan pour pli byen detekte kanser kol matris e potansyel ki selil i devlop an kanser. Sa bann metod ki nou ti pe servi avan, nou ti pe met lo en slide. Prezan nou pe met li dan en solisyon. Sa menm sa nou apel liquid base. Sa solisyon i ede netway sa bann selil e tir tou bann debri. E letan i al dan laboratwar, sa bann lab teknisyen i kapab vwar pli byen sa bann selil letan zot pe fer bann check. La, pap smear i annan de bout. I annan sa bout HPV testing ki nou detekte materyo zenetik sa viris. Sa li i pran en semenn a de semenn. E si nou bezwen kontinyen pour nou get selil anba mikroskop, sa i pou pran en additional de semenn. So, an tou i pou vin kat semenn. Me selman la, mon dir, dan staz adaptasyon, nou bann dimoun in ganny training, e zot ankor pe adapte dan sa nouvo sistenm. So, dan lefitir, nou mazinen sa i pou desann e nou pe aim pour fer rezilta pare dan de semenn. 80 a 90 poursan popilasyon aktiv seksyelman atraver lemonn, ki swa zonm ou fanm, i annan HPV, i kapab enn ou diferan tip ki zot viv avek e ki pa afekte zot. I annan ki manifeste dan serten fason, e bann pli riske parey tip 16 e 18 ki okazyonn kanser lagorz e kanser kol matris. Sa viris li, sa bann ki pou koz sa sanzman dan sa kol matris, i pou napa sentonm. Ou pou annan sentonm letan in konmans fer sa bann sanzman. Letan ki, par egzanp, sa madanm i pou kapab konmans ganny douler letan i ganny relasyon seksyel, senyen letan i ganny relasyon seksyel, oubyen senyen in between son reg, letan i pa son dat, me selman in ganny sa pti senyen, e tou sa i bann rezon ki i pou al kot dokter, e dokter pou egzamin li, i pou fer sa egzaminasyon zenekolog, e la i ava vwar pour dir i annan sanzman. Me selman dan bann staz komansman pou napa okenn sentonm. Normalman, i pou pran li en 10 a 15 an apre ki ou'n ganny sa viris pour li konmans fer sa sanzman dan ou kol matris. Se pour sa rezon ki nou bezwen konnen si ou annan pour nou pou kapab swiv ou de pre. E se pour sa rezon ki nou bezwen fer nou pap smear pour nou pou kapab detekte okenn sanzman boner avan ki i vin kanser. Sa nouvo tes ki pe enkli HPV i anliny avek standar Lorganizasyon Mondyal Lasante pour anpes sa maladi ki posib si tes i ganny fer boner e regilyerman. Pour protez plis dimoun kont sa viris, depi 2014, Lazans Swen Lasante pe donn vaksen kont HPV tip 6, 11, 16 e 18 bann fiy 10 a 11 an dan lekol, e lannen pase, 2024, i ti konmans donn sa vaksen bann pti garson 10 a 12 an. Labank Santral in ofisyelman anons prolongasyon dan dele letan ki zot ti'n donn bann biznes pour aret servi tyek pour fer peyman. Se dezyenm depite gouverner Labank Santral, Mike Tirant, ki'n fer sa lanons dan en konferans lapres ozordi apremidi. Sa i vin apre ki Konsey Minis ti aprouv sa prolongasyon dan son rankont semenn pase. Nou a rapel ki an Septanm 2024, Konsey Minis ti'n donn son laprouvasyon pour tyek aret servi konman peyman e pour bann metod peyman i vin pli nimerik an de faz. Premye faz ki ti pour tyek bann endividi in fini enplimante, e la sa dezyenm faz ki pour bann biznes in ganny en prolongasyon. Bon, desizyon ki'n ganny pran, se ki timeline orizinal ki nou ti'n met ater, nou pe prolonz li pour apepre 8 mwan. So sa ki vedir ki tou bann labank avek bann Seychelles Credit Union, zot pou aret issue cheque pour non-individuals apartir le 1er Septanm 2026. E gouvernman, li osi, i pou aret aksepte cheque avek bann biznes, sa ki nou apel bann non-individuals, apartir le 1er Desanm 2026. E bann labank komersyal avek Seychelles Credit Union, zot pou aret aksepte cheque apartir le 1er Zanvye 2027. Inisyalman, nou ti'n dir pour dir apartir le 1er Me 2026 ki sa pou pran lefe, nou pe prolonz li pour an plis letan pour nou kapab ed bann kominote biznes pour zot gradyelman tranzisyonnen pour adopte bann metod peyman elektronik. E sa prolongasyon dan sa dele letan pour bann biznes aret servi tyek, i vin apre ki kominote biznes in met serten konsern devan an sa ki konsern sa dele letan. Rose Musa, ki analiz enklizyon finansyel senior kot Labank Santral, i koz lo konsern ki bann biznes in met devan. I annan ki'n eksprimen pour dir i mank alternativ. Par egzanp, i annan serten biznes ki pe servi tyek konman en mwayen pour zot zer zot cash flow. Epi osi, i annan biznes ki pe servi tyek konman en garanti. E sa plito i baze lo sa relasyon ki'n ganny etabli ant sa marsan avek wholesalers depi oparavan, kot zot petet servi tyek konman en mwayen pour fer bann peyman dan en dat dan fitir, mon kapab dir. I annan osi marsan ki pe servi tyek konman en mwayen sekirite e osi en fason pour zot track zot bann transactions oubyen bann depans, mon kapab dir. En lot konsern ki zot in met devan i relye avek kou ki annan avek bann servis nimerik. Par egzanp, i annan sa merchant service charge ki zot santi en pe o, e sa plito i an relasyon lo sa servis POS. Apre osi, zot in eksprim zot konsern lo kote network. I annan marsan pe eksprimen ki network i en konsern, e par ler, ler napa network, i en pe difisil pour zot kapab fer tranzaksyon lo bann fasilite nimerik. I annan marsan osi ki'n eksprimen pour dir i annan serten platform nimerik ki pa neseserman ofer sa real-time payment parey nou dir, e sa plito i relye avek sa ki nou apel cut-off time. I annan platform ki annan en cut-off time, en ler dan lazournen kot si ou fer tranzaksyon apre sa ler, tranzaksyon pa neseserman ganny fer menm zour, me selman i pou ganny fer son zour apre. Epi osi zot in eksprimen konmkwa i mank awareness e ledikasyon lo sa linisyativ e osi lo sa bann servis nimerik ki annan e osi benefis ki asosye avek sa bann servis. E nou pou annan plis detay lo sa konferans lapres dan nou progranm News Extra Mardi semenn prosen. Komite CJSOI in zwenn State House, vi ki sa zwe pe aprose byento. Lentansyon sa miting sete pour vwar ki zistans bann dernyen devlopman in arive e si tou keksoz pe mars dapre plan. Sa bann dernyen semenn, nou kapab dir nou plizoumwen kapab klarifye e eklersi bann keksoz ki ti pe met an dout. Nou ti kapab kree osi en komite teknik e anmenmtan en committee of coaches ki'n kapab antre pour ed bann serten federasyon ki ti annan serten difikilte. E mon kapab dir la, preski tou keksoz i lo semen drwat. Analiz sa progranm, sa fixtures, li menm ki ler bann sef delegasyon i antre ki pour regarde si kwa keksoz ki'n ganny dir, ki'n ganny koze dan lepase, atraver PV, meeting expert, e ki sa in ganny agree, in ganny aksepte, e la kot mon kapab dir nou ganny sa tick to go ahead. Premye akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, in ozordi demanti tou le 21 sarz ki annan kont li. Bann sarz ki annan pour fer avek posesyon ilegal zarm ek aminisyon e konplo pour fer en aksyon terorizm. Msye Valabhji in koz an partikilye lo en sak plastik ki annan dokiman ladan, ki'n tire dan enn parmi sa kat landrwa kasyet kot zarm in ganny dekouver kot son rezidans. Me sa sak in disparet e bann dokiman ladan pa'n zanmen ganny montre an kour, ni portre sa bann dokiman napa. Pour li, dan sa sak plastik i annan dokiman ki montre ki i annan lotorizasyon pour annan en armri kot son rezidans Morne Blanc e lezot dokiman ki relevan pour son ka. Alors, letan in demanti sa bann sarz, parmi bann rezon ki'n donnen se ki i ti annan lotorizasyon pour annan zarm kot li. E sa armri ti kot li an ka ki en problenm i deklare kot armri Lafors Defans. Ki sa bann zarm ti napa okenn lentansyon servi pour aksyon terorizm, me plito pour protez lord piblik e gouvernman ki o pouvwar an ka en evantyalite. Ki bann diferan zarm ki'n site dan bann sarz i ganny kouver anba lotorizasyon ki i ti annan. E in osi ensiste ki annan lezot zarm ki'n ganny mete kot li par ekspre oubyen sa term Angle planted. Fodre note ki pli tar, prosekisyon ek lezot avoka pou kestyonn li lo bann largiman ki'n fer, an Angle, cross-examined. Demen, le 25 Zilyet, i dat ki Lasanble Zeneral Nasyon Ini in swazir pour selebre pour premye fwa Lazournen Enternasyonal Byennet bann Travayer Zidisyer. Sa i swiv en rezolisyon mennen par gouvernman Nauru avek sipor Lofis Nasyon Ini lo Drog ek Krim, UNODC. Dan son mesaz alokazyon sa premye lazournen, Ziz Ronnie Govinden in dir ki sa i lokazyon pour rekonnet lenportans byennet travayer zidisyer. Sef Ziz Ronnie Govinden i dir sa zour i mark en letap signifikan ver bann dimoun ki dedye zot lavi pour mentenir lalwa. Msye Govinden i dir i akey sa linisyativ global e reafirm langazman zidisyer pour annan en lanvironnman ki siport bann travayer zidisyer. I azoute ki i rekonnet ki presyon ki profesyon legal i annan e sa responsabilite pour mentenir e aplik lazistis i kapab enpakte lo lasante mantal e fizik bann ziz, mazistra e travayer zidisyer. Sef Ziz Govinden in met lanfaz lo lenportans sa lazournen pour promouvwar konesans e linisyativ bann aksyon konkret pour amelyor byennet zofisye zidisyer. I dir ki Zidisyer Sesel i angaze pour enplimant plizyer mezir pour siport son travayer. Sa i enkli donn akse avek resours lasante mantal e promot balans dan lavi travay e ankouraz en kiltir kominikasyon e sipor mityel. Sef Ziz i dir ki i krwar dan en sistenm zidisyer an bonn sante e siport travayer zidisyer i esansyel pour mentenir konfyans piblik e asir en ladministrasyon lazistis enparsyel. Pour terminen, Sef Ziz Ronnie Govinden i demann tou bann partener zidisyer, ki enkli gouvernman, profesyonnel legal e piblik an zeneral, pour zwenn ansanm e selebre sa lazournen e siport byennet bann ki deservi lakoz lazistis. Etabli en nouvo stasyon lenerzi lo Mahé, finaliz design en danm Praslin avek Grand Anse Mahé, e bann gran proze ki PUC i annan konman proze pour lavenir dan mwayen term. Sa ti parmi bann size ki PUC in diskite avek son aksyonner prensipal ki gouvernman pandan son premye rankont zeneral anyel ki ti fer ozordi kot lotel Escale Providence. Atraver Lalwa Lantrepriz Piblik ki date 2023, PUC parey tou lantrepriz piblik i bezwen fer rankont zeneral anyel pour montre son performans finansyel ek operasyonnel pour benefis son aksyonner. Sa in vin apre ki Oditer Zeneral in fini sertifye performans PUC pour lannen 2024. Son aksyonner dan sa ka i gouvernman ki reprezante par Minister Finans ek Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima ki responsab pour fer polisi. Sa ti osi en moman pour diskit bann defi e osi proze ki PUC in envestir ladan. En legzanp i La Gogue Dam, ki nou'n met an mars, an fonksyon, e ozordi i pe ed nou avek sa sitiasyon lasesres ki nou ladan. I annan osi, nou'n war kot PUC in demare avek lenvestisman pour nouvo zenerater, pour toulede landrwa, pour Mahé avek Praslin. Apre, bann lenvestisman parey nou'n fer, nou'n met sa kab La Digue, en trwazyenm kab, ki nou'n mete ta dan 2024. E apre, bann lezot lenvestisman recurrent ki nou abitye fer dan nou network, kot nou pe kontinyelman upgrade nou network, tou le trwa sekter. Apre, pli enportan ankor, i sa sewage system pour La Digue, ki nou pe esey pouse pour fini li ver lafen sa lannen. Dan sa rankont, enn bann defi ki PUC in fer sorti i konsern kapasite zenerasyon pour deservi demann elektrisite lo Mahé ek Praslin. Nou'n war an 2024 pour dir nou'n bezwen fer serten load shedding dan Praslin, ki'n montre pour dir i annan en gran mankman kot devlopman pe esap nou, e nou, nou ankor pe vini avek lenvestisman pour zenerater. Nou war pour dir dan medium term, by 2030 egzakteman, pour et en pe presi lo la, nou bezwen nouvo power station pour Mahé. E sa i vreman kritik. I en proze fondamantal ki nou pe konmans donn li son latansyon. Nou bezwen konmans boner. PUC in osi koz lo proze pour ogmant son kapasite distribisyon delo. Nou ankor pe esey finaliz design pour en danm Praslin, lo Plaine Hollandaise. Nou pe fer serten revi lo nou design pour Grand Anse, akoz nou mazinen ki sa siperfisi ki nou pou inonde, kekfwa i pour etal li avek sa kou lenvestisman, i komann en bon pe pozisyon finansyer. E an etrwat, i sa bann gran vizyon ki nou pe fer pour sa medium term ki pe vini. PUC i osi pe ankouraz bann biznes ek lakour prive pour met pano soler lo zot batiman pour ed li redwir depandans lo karbiran. I dir ki an se moman i pe ganny 9 megawat elektrisite ki pe pas lo son rezo elektrisite e i anvi devlop sa plis pour ganny omwen 2 megawat par an. E lo son kote, Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik, PMC, ki son manda se promouvwar bon gouvernans e performans finansyel e operasyonnel sa bann antite, i dir ki PUC in perform byen pandan lannen 2024 e kot kou son bann byen ki zot annan in ogmante. Sef Egzekitif par enterim PMC, Kalum Bandara, i dir ki sa in fer ki lo kote zot loperasyon in annan en krwasans enportan. In terms of the performance of PUC, there are three elements they are working on. One is providing electricity to the public, water facility and sewage. In all these three areas, they have observed a significant improvement. And also as the government, as the country, we are moving towards or we are promoting renewable energy. This is also something they have started delivering their performance. Overall, as Public Enterprise Monitoring Commission, when you see the 2024 financial statements and annual report, we are satisfied where they stand today, and also we are closely monitoring how they are planning to move forward in the coming future. Lasanble Nasyonal in rezet en mosyon ki ti pe demann gouvernman pour met an plas en progranm reabilitasyon konpreansiv pour ede tir nou lafors travayer zenn dan adiksyon, e sa i ava soulaz lafanmir. Sa ti en mosyon ki MNA Zil Pros, Rocky Uranie, ti'n anmennen. Letan i ti prezant son mosyon, Msye Uranie ti baz son mosyon lo rapor Minister Lasante depi Zanvye ziska Desanm 2024. Rapor i fer resorti ki zot annan 4847 kliyan ki annan problenm drog ek lalkol ki anrezistre avek DSAPTR. Parmi sa 4847 kliyan, ti annan zis 2998 kliyan ki ti aktiv e pe akse servis DSAPTR. Pli zenn ti laz 13 an e pli aze ti 74 an. Sa rikord, Mr Speaker, i zis fer ou mazinen ki kantite osi ki pour en rezon ou en lot pa'n anrezistre avek DSAPTR, ki probableman sif i double. Dan rapor i fer resorti ki dan SAPTR data system, 137 kliyan in fini mor. Mr Speaker, an premye mon salye sa bann travayer, sa bann dimoun ki pe travay avek bann adik e bann ki'n fer konpilasyon sa rapor pour donn nou sa bann statistics. Mr Speaker, rapor i fer resorti ki zot annan en progranm. Me eski i en progranm reabilitasyon konpreansiv ki menm kapab anmas sa bann adik ki vreman anvi sorti dan adiksyon e pare pour swiv tretman e tou sa ki vin avek pour anpes zot retourn dan adiksyon? Mr Speaker, nou tou nou kapab vwar sa ki pe deroule dan nou distrik e dan Sesel ozordi kot i konsern adiksyon drog e lalkol. Nou ti'n menm vwar en video lo YouTube kot sa sitiasyon adiksyon drog ti'n ganny met o kler e menm bann kominote enternasyonal in kapab vwar sitiasyon drog isi dan Sesel. Sa ti en cry for help e ki gouvernman e tou Seselwa i bezwen pran o serye. Nou tou nou bezwen zwe nou rol pour anpese ki nou dimoun, nou lafors travayer, sirtou zenn, i kapab sorti dan adiksyon e repran kontrol zot lavi. Sa i a fer ki zot ava zwe zot par e fer kontribisyon dan lafanmir e pei. Apre ki MNA Zil Pros Rocky Uranie ti'n fini prezant son mosyon ki MNA proporsyonnel US Cecil Larsen ti'n segonde, deba lo sa mosyon ti komanse. Bann MNA US ki ti pran laparol ti montre zot sipor pour sa mosyon e bann MNA LDS ti fer resorti ki ti en bon mosyon, me zot ti dir ki rezon ki zot pa pou donn zot sipor, se akoz sa ki sa mosyon ti pe demande, gouvernman i deza pe fer. Ler i ti'n ariv ler pour vote, tou manm US ki ti prezan ti vot an faver sa mosyon e tou manm LDS ti vot kont, ki fer ki Lasanble ti rezet sa mosyon. Annou swiv serten morso sa deba. Mon konnen ki i deza annan. I annan plan ki deza la pour annan serten sant reabilitasyon pour nou bann adikt. Me selman i en size ki parey ou osi ou ti pe dir taler, i en size ki enportan pour nou tou konman bann Manm Lasanble, pour nou diskit en pti pe pli ouvertman lo la, e petet kot nou nou kapab donn ankor en pe plis nide ki letan ki sa sant li menm i a'n ganny fer, i a'n kapab ganny serten bon nide ki pou'n sorti kekfwa isi kot nou bann Manm dan Lasanble, e ki zot kapab pran pour met dan serten progranm or konsidere konman serten progranm. Nou'n war diferan progranm ki ti pe vize ver sanzman mindset, leta moral zenerasyon an antye. Nou'n annan renesans sosyal, renesans moral, valer pour ou, valer pour mwan. Bann progranm ki pe enkilke respe dan vwazinaz e osi bonn vwazinaz. Si mon pou demann mon lekor en kestyon, eski sa in marse? Mon pou reponn li koumsa ki sak keksoz i annan son moman letan ki pran son lanpler, e apre, anmezir nou evolye, son nesesite ouswa son lefikasite i pou sanze. Kot nou bezwen bouz lo en pli o lanpler ouswa vin avek bann serten progranm pli inovasyon pour kapab kapte defi ki nou pe fer fas avek. Ozordi, Mr Speaker, soufrans ki bann fanmir pe pas atraver akoz enn son zanfan ouswa enn son pros i dan ladiksyon, i fermal, i terib. Mon santi pour dir sa Mosyon i pe demann gouvernman pour fer en keksoz ki deza pe fer. Petet si loter Mosyon ti konsider amann son Mosyon, me selman now as it is, Mr Speaker, gouvernman i deza pe fer en kantite e nou war rezilta par lefe ki nou war pour dir sa increase dan lakantite dimoun, bann zenn ozordi ki pe tonm anba bann nouvo zenn ki pe antre dan sa adiksyon, i annan en rediksyon. I pa pe mont sitan vitman lo sa peak parey i ti ete dan bann early 2000, Mr Speaker. I annan en plato la, Mr Speaker. So savedir i annan serten travay ki pe ganny fer, ki pe marse, e la ki demande se plis travay pour nou travay avek bann ki deza addict pour zot, parey mon'n dir, plas zot dan travay, kree loportinite pour zot, Mr Speaker. Akoz sa ki pour zot, pour zot evolye, pour zot devlope, Mr Speaker. Si loter Mosyon ti'n fer byen son homework, i ti pou war li ki bokou e bokou demars in ganny fer e ankor pe fer anba sa gouvernman pour ki zenn i sorti dan ladiksyon e menm pour sa bann ki pa ankor konmans al ver sa direksyon, pour zot pa fer li. Mr Speaker, letan nou regard zanfan lekol pe fer lamars dan semen, pe kriye avek zot plakar, "Say no to drugs", pa tous drog, drog i detri lavi. Ler ou war zot pe penn lo zot miray lekol, drog pa bon, i en fleo destriktif. Konbyen nou lezot zenn ki debout oubyen adilt ki pour en minit e konpran ki sa bann zanfan pe sey fer? Nouvo O Komiser Bangladesh Sesel, Zoki Ahad, in rann en vizit kourtwazi Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne. Zot in koz lo sitiasyon politik aktyel Bangladesh e fer referans avek Parlman ki'n dizoud resaman pour nouvo eleksyon ki pou fer byento. O Komiser Ahad in eksprim son lantouzyasm pour ranforsi relasyon bilateral ant le de pei. In osi soulinyen lenportans bann lesanz parlmanter, en kolaborasyon ki i dir i swete a kapab kontinyen ler nouvo Parlman i ganny reetabli. Speaker Mancienne, lo son kote, in byen akeyir sa posibilite e swet O Komiser Ahad tou de bon dan son nouvo pozisyon. Dan sa enn progranm News Extra apartir 9 er diswar lo SBC 2, Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi i koz lo sa enn sezon vandswet ki pei pe eksperyanse an se moman. Lo kote ledikasyon, nou pou konn plis lo senkyenm letid SACMEQ ki Sesel ti partisip ladan an 2021 ansanm avek 15 lezot Minister Ledikasyon Sid ek Les Lafrik. E nou pou osi konn plis lo en latelye 3 zour ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz avek Lar ti organize sa semenn pour bann artis lokal e lezot partner pour donn zot plis konesans lo lendistri lanmizik dan rezyon Lafrik. Mersi pour swiv.